Bwsai Wansa Ya nene Wansa no solo nene Wansa da bo ni singka. Oh. Fungka hamjatana o video ongka kisa sekangni video ora ani friend family tongo ingke amsak jora no a video ingke abono ang dini ni vlog o vlog no add khaireka so no confuse da ingbaidi. Ri kan maklo beranya phaiga hello ngadi maklo hello ndi hi ndi hi iko yang kayak bibuma lagi jago ba mandol school lo pari furun chimi nge borok itu bong na ka thong ai ta bong nok ni form ka baza ni thogiam kan ro ni ngai tau sa lai ke na mo te ha kutung khai ke na yang ka ba mai thuma tong iko borok na thik na sinara waje yang na sikde bo single po berinyang da khali ka jana bagai ke utra tong comment khaibe je tamung chale ro school kholo kai ko hostel amo o jagano school Antioch school ekdom gana tabo ketesa khorang jararong khorang khana oitesa tongthoka borok phaisina nira leng tongmani abokte kaisa manei na phaijak yang te phainai borok re phainai ta tamsen khamo powi tongha ta khulogi nai leinai mo hungkai dining table cloth nai abo khulong nai kana mo ka kach ni bottle thok ton jang nai omo thepai nya nai tongari ekko oboy kom dekhe thok hai kere khata karayo ulun noga nang mamoi rok songpuro ekko oboke kholop jang nai hai ke kholop ton mang khata kholong na porke hai kere kem paikha easy okay table cloth wow nai thoka ako nai thok jagi si pai hongta ba nai thok jagi se order imani tabo obo table cover table ni saka wo boy re gana amo boy re kha te mani rok berer baikha lai pata shira mo thangni ti he kya tam khadan cha bai nai ang ko rugui chao bo ko rugui cha ya kai bono kai ber mam buti khai nai mulai no a bokrok bai song nai tini ke mosla or stock sinai grinder ro shelega angora togi no chai aram nang jago angke tabuk na hadani kitchen ni অবস্থা বমতে মসকে কিসিসা ফেকোগির নাইতে মসগুরি আবো আং নগো মসগুরি খাইমানি আবরি নাই কারাই বক্সাই রেখা yang amo hanggai rugui chasnai tabuk thogri gena karai shitra lang mani lai belai roge rekha yang amuna na kya omuke ama songtongman nogo
bono bo ang mui song rupai kya alu beram bati te ang mui song ma bo bono tuni rupai kya angke jeng bo ong mui na tlang thang ja thok su alu beram bati pong yang sekang ma sawa aboke ang te kaisa gift remani ani bwsai no angkai bono tabo ri grana tabo ke kisa skin care khai gena phongni samong rok bai bai kya aban bagai makhang ro hain patrang to mai kya ban bai kisa skin care khanya gana last blog on rok ani bwsai ni birthday khai ma jaga ota norok baksa comment khai bai kya kumui wansa hai ne wansa no solo ne wansa da bo ni singka kai ang abno sanam chungo bo wansa ya bo tipra bsano kai bini khosai chandari tong bagai norok maybe confusion khana je wansa ni nai kai azak se ukai lebari puro ngang ka to shape khaijak abun bagai chandari krai kai abono no ang clear kainan bagai no sanani ma phaika je bo wansa ya tipra sano kai kaisa kok ngai home tour noro home tour sano ngai home tour ang obviously khai phunong nai but tabuk home tour khai jang moto ya khwani nok na lai ko amtisi ko color ri jagya kho te no gandi tang jagya kho tiles re jagya kho ngai aban bagai kun phan khai jaya ko aban bagai no ang rong no phunung bangla phunung na ga kisa kaham ka phunung na mo chungko ngai so te kisa wait khadi asubuna singna nanglak dattino ang nong no khlai phunung na home tour te norok ani oroni family ni borok no bonorok maybe nai na mo chung jago ngangke ang phunung nai obviously phunung nai abo botrek ke phunung nai ani bwsai ni bini te masa kai tong te khorksa kai abo chela kisa misa nukja khabo ongko video wo habano phunuk jagya ko bobo lasi jago angkai te ani bakra jaga ani amano bo ang kisa misa phunuka angkai phunuk nai salsa se phunung nai ang bo bai no blog khaine bo bai no samung rok tangai no phunung nai ngai abono no rok no ang pai fla hambai mario tamni male no rok ano se ka support khai tong no ano se ka chajak bayo anga ban bagai belai ke hambai tini ni o blog no bo ang oro no pai resinai haino hai ang desa katal video to phai binai te no rok je request khai mani ang am dekhano video khai bo tongo ngai desa haino hai next video malai friend tini jorate asungna jotana hambai dei tata